Sè nomer tello', wa alsinatikum. Perrang otabâ jihad, wa alsinatikum, kalabân cara lèsan-lèsanna. Maksodda bi' lèsan dâ' remma, bi iqamatil hujjah alaihim wa du'aihim ilal Islam. Sampèyan jhâ' sampè' ta' andi' hujjah, ta' andi' dalil untuk memerangi mereka. Karena kassa' pon andi' dalil kèya, Pak. Orèng-orèng kafir nèka mon merrangè orèng Islam, apa bhidhâna engko' bhâreng bâ'na, can orèng kafir? Oh, engko' nyembâ bâto, can bâ'na, kakè nyembâ bâto. Buktèna kakè ngadhep ka Ka'bah, Ka'bah bâto. Apa satèya bhidhâna engko' bhâreng bâ'na? Ya jelas bhidhâ. Orèng kafir nganggep bâto nèka pangèran, akhèrra sembâ. Namong orèng Islam, bâto sè anyama Ka'bah nèka bânnè pangèran, coma kiblat, arah. Sebagaimana malaèkat dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparènta untuk asojud ka Nabi Adam. Apa nyembâ ka Nabi Adam? Enten. Nabi Adam sebagai kiblat, ngeddhep dâ' ka Ghustè Allah kalabân cara ngeddhep dâ' ka Nabi Adam. Bânnè asojud ka Nabi Adam. Ta' ollè asojud kecuali dâ' ka Ghustè Allah. Ta' ollè asojud kecuali dâ' ka Ghustè Allah. Sèra asbâi pon. Sojud ka manossa ta' ollè. Sojud ka bâto, apa polè? Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi mamarènta'an orèng nèka asojud, "Lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin, la amartun nisa'a an tasjuda li zaujiha." Seandainya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau amartu ahadan," seandainya aku memerintahkan seseorang untuk sujud kepada orang lain, "la amartun nisa'a," maka niscaya aku akan memerintahkan perempuan, "an tasjuda li zaujiha," untuk bersujud kepada suaminya. Kèng ta' ollè orèng asojud kecuali ka Ghustè Allah. Seandainya Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan orèng nèka asojud dâ' ka salaèn Ghustè Allah, maka pastè orèng binè' èsoro asojud dâ' ka orèng lakè' sakèng dhiri rajâna tanggung jawab orèng lakè', tapè ta' ollè asojud laèn Ghustè Allah. Asojud mornè sojud dâ' ka Ghustè Allah. Bhidhâ. Lah, kakè nyembâ bâto, engko' nyembâ Ghustè Allah. Lah, mè' asojud è adâ'na Ka'bah, kan asojud ka bâto, arowa nyamana kiblat, ya bhidhâ. Bâ'na nganggep bâto jiyâ pangèran, èsembâ, èpènta, èanggep aberri' manfaat, aberri' madharat. Congo' Sayyidina Umar. Dâ' ka bâto sè anyama Hajar Aswad è sa'at panèka. "Ya Hajar, hai bâto. Bâ'na rèya la yanfa'u wa la yadhur, wahai bâto," dâ' Hajar Aswad. "Bâ'na ta' aberri' manfaat, ta' aberri' madharat. Engko' tao bâ'na rèya bâto." "Laula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbaltuki ma qabbaltuk." Seandainya bânnè karena Kanjeng Nabi sè nyèyom kakè, sè nyocop kakè, engko' ta' bhâkal nyocobhâ kakè, ta' bhâkal nyèyoma kakè. Sayyidina Umar bin Al-Khattab adhâbu nga' nèka dâ' ka bâto Hajar Aswad, Ka'bah bâto, bânnè sembâ. Kiblat, arah. Kiblat nèka arah. Ngeddhep. Ya tettep nyembâ dâ' ka Ghustè Allah, jhâ' sampè' nyembâ dâ' salaèn Ghustè Allah. Nah, nèka kodhu andi' hujjah nga' nèka kaulâ bi' sampèyan. Karena mereka mempelajari dâ' remma cara kalemma'na orèng Islam.